Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Ayah Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini Ayah lagi nyari ondel-ondel, ketemu bis Tayo. Wih, keren banget bisnya ye. Oh iya, teman-teman, ini ada ondel-ondel yang jualan kopi katanya. Ayah dipaksa beli. Penasaran pan teman-teman? Nih lihat aja videonya. Teman-teman, ya hari ayah lagi nungguin ondel-ondel. Biasanya pen tiap sore emang lewat sini. Kita tungguin di mari aja ya. Teman-teman, lihat dah. Oh no, ada mobil bis Tayo. Wah, iya, keren bener ya bis Tayo ya. Kagak teman-teman, kalau di sini namanya angkot. Di tempat teman-teman namanya apa tuh kalau mobil begitu? Sambil nunggu, sambil kita ngeliat mobil-mobil teman-teman. Tapi kok lama bener ya, ondel-ondelnya kagak datang-datang nih. Sampai capek nungguinnya. 2 hours later. Nah, tuh dia akhirnya datang juga teman-teman. Aduh, kagak sia-sia ya nungguin sampai lama-lama di mari, sampai kepanasan, kehujanan. Lebay banget kagak hujan padahal. Halo, Rojali. Baran. Ngapain di mari? Lah, Baran ngapain di mari? Ditanya balik nanya. Lah, kan yang nanya duluan siapa? Oh iya, itu dorong-dorong apaan? Dagang apaan, Bang? Oh, ini dagang kopi. Beli ngapa? Hehehe, mau kagak? Oh, kagak, oh, ayo kagak ngopi, asam lambung ayo naik nanti. Lemah bener. Yaudah nih, Bang, mendingan ayo kasih goceng, tapi kagak usah bikinin kopi. Lah, ngapain terus? Lah joget kek, muter-muter apa gimana? Aduh, ayo suruh joget, bagaimana ya? Udah lama bener kagak joget ini, Ron. Ah, ade-ade aja. Ya muter-muter gini, buat pecinta ondel-ondel, Bang. Aduh, berat dah kalau ngomongin pecinta ondel-ondel dah. Mau kata kagak joget kagak enak ini. Kalau joget juga ay kagak bisa, udah lama banget kagak joget. Ya udah dah, ay mulai nih ya. Ya, si abang batuk. Ya udah Bang, joget dulu dah. Ayo tontonin. Nih teman-teman, ondel-ondel joget buat para pecinta ondel-ondel. Yo, kita tonton. Bang. Udah oke, udah. Lah, ngapa sebentar banget? Udah oke, dadah. Ayo udah tahu banget dah ini mah. Emang ayo udah kagak bisa joget. Ah, baru joget bentar udah dibilang udah. Kagak Bang, kagak usah lama-lama. Nanti ayo nambah lagi sawerannya. Bang, jangan ngambek oi. Si abang mengambekan.